Ukhrul tara matanglimara. Mashunghaira, mashunghaira. Ukhrul tara matanglimara. Tara chi hina. Hāngphāphā kaji maningmana. Kala mibingwui thāda manglāna kasatmida kahāngwui tuila maningmana. Chām sāda jaos. Manglāna kasatmida kahāngna jaoni ja. Tangkhulnaowui manglāna kasatna kaji hiya mashitsangngai da hāngpai. Kaja, khangkui kathāliva manglāna kasatmida hokahaina tangda yumshai jang yang. Then khangkhui, then va khangkhui Khullenli maningko, iram khangkhui khunoli. Iram khangkhui khuno jana va Catholic pāshi maningko, ishi Baptist pāshi. Ishi Baptist pāshi ya sai. Masāngnaomanei. Sai jiakha sālāk jina yang. Sai jiakha seihā sai jiko. Ai. Malay la sāpapamei. Lecture la sāya. Khali la sāya. Fasting la sāya. Fasting sā jiakha Catholic pāshi thāda marak akhali, zingkum akhali, marak akhali, or marak marakli seihā kasāva maningla, ishi Baptist pāshi ya kachāng kachidawui Sunday khare chi fasting sāna. Chila mangachang phalungmada hapta kachidawui pemthang, Friday thang, hon hi seihā kasābingwui group fasting sāna. Chieina aruiwui hok yumkashai kaji chili seihā kasābingwui group la zang jina. Chieina aruiya seihā kasābing zang zanghaola. Hok yumkashai chiya manglāna makasatmila hok chi yumkashaina kajipa chi mahāngpaimana yang, chipa chi ithum phaptāsa, yang chiya manglāna makasatmiakha seihā kasāmi akhana hok yumshai changla, maningla. Haikha, chipa chi haisāhaosa. Aruiwui Ukhrul tara matanglimara kaji chi, pao chi kachiwui eina samphangla jiakha, people familiar with the matters. Yang, bingwui eina samphangna chi. Tuiyār chi ina BBC eina CNN wui eina shikhuina yang. Ja, aniwui newslets kapābingna theira. Makhaning ningnila, ninga chi sangai phunglaga, pao hi maram mathāda katheibingwui eina samkaphangna. Maram mathāda katheiva miva chi kajiva chi mahāngko, yang, Mister A, Mister B wui eina samkaphangna kajiva chi mahāngko, kha people familiar with the matters da sanghaora yang. Da aram thālāka, mina shitsangpailāka, kha iya ara khamathāva, mina shitsangpaiva chila shikhui maningna, tuiyārva chi shikhuina. Ivanava, people familiar with the matters chi, khipā mamei, khi, chaikhava, concerned department eina concerned authority, concerned authority jiakha khipā, iramwui village authority, chiya khangkhuinaona da yang, ivang concerned authority da ye. Chieina concerned department jiakha khipā, jiakha Ukhrulwui tara supply vāshi. Chieina pao chiwui athishurda project, tarawui project hi achikum 2024, 2026 li, chinava, 2026 li singkahaina, amount na 24 crores. Apamna kachili khuirakhala jilaga Khangkhuili khuiyina. Chieina aruiya ithumna yangrumsa kajipava, apam chi kachichang chili khuiki kaji, khuipailākrala, kahap maleisāmarala, chiva chi yangrumsa, ina Google Map eina chitheimeoka. Google Earth. Google Earth pani ngaosa map pa chi mungtānaki chithei. Chi map pa chiya navigation vangna, hipa hinava exploration vangna. Chieina ithum hi okathui explore sākina jaos tuiyārva chi. Chieina ithum shongza hi Ukhrul eina haophok lutai. Ukhrul spelling chi U, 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 Khru, Khru, Khru. Ukhrul spelling chi mamashungmala. U, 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 Khun, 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 Ukhrul. Mashun, spelling hi mashungda leiya. Mashungda leiya. Iwui cursor hi theida leira, pāngmayānao thākha yang. Mouse cursor hi. Hili Ukhrul leira yang, hili Ukhrul. Hili Choithar leira, chieina hili Nungshong leira. Kha ithumna yangki kajiva Ukhrul yangkina yang, rikhapta Ukhrul va yangngai fus. Mina hāngda Ukhrul chi maningmana jiva, Ukhrul chi maningmana, chieina Ukhrul haosāra. Kha iya Ukhrul va chi mashitsangna ko. Ukhrul. Ukhrul chi. Zoom kasang khura. Ukhrul chi Meitei tuina ji. Kha iya mashitsangmana. Kaje mamatuihaosa, khanaowui video va lemtuinaosa va je. Chieina ithum hi Ukhrul, Ukhrul wui apam hi kachivana chuimeikap khala chiva chi yangkhuiki kajili tai. Kha firstly hi yellow strip nao hi Bajan, Bajan, Bajan yang. Meitei tuila sāi, tampakli maokthuikhala sāi, minava mamatuitheimada kha iya sāi. Bajan ni ko she, she Bajan ni ko she. Hi Long Ground maningmala. Ninge Long Ground. Hili kongwui nao blue nao chi. Bazar wang lemchangli khalei chi. Chieina hili mi pamphai, mi pamphai, chieina hi khi to, school, school, higher secondary school. Thai yang, chieina Ukhrul chuimeikap kaji phākhui khavai vang, ithum hi bottom right corner. Hi changva hi maningla. Iwui mouse pointer hi mathei do, arrow mark na thāhai jakshi. Kha hakmei ngasakhaosa, chieina machuinaolaga sanghaosa. Chieina hi corner changva hi maning ko, va hili yangki jiko elevation corner va hinava. Altitude na, chieina ungkhamei va hinava longitude na, hina latitude na, latitude hila haihaosa, longitude hila haihaosa, altitude hila haihaosa, elevation va hi. Hi va hi yangki, hi va hi yangki jina ithumna yangki jiva yang. Chieina ina iwui mouse nao hithāda haiakha hi elevation hili khayangmi yang. Chieina hiwui number zangda khalei hi feet maningmana, meter na yang, hili meter, M for meter da zangda lei yang. Chieina Long Ground hi yangkhani ngaos, kayā to 1892 meter above sea level. Chuili mazangra da yangkakhaning na va. Chieina zingrā kakshi thāda tai yangkhani ngaos. Hi Assam Rifle wui pamphai ya, Assam Rifle pamphai ya. Hi Thahao kaphung hoi ji. Thahao kaphung hi 1898 meter above sea level. Kari thālāk eina yanghaos. Ra Savio School kachui ji. Chi yanghaos. Savio School chi hili leida lei yang hi. Hina 1901 meter above sea level. Thahao kaphungli chuimeikhat lei yang. Azinglāk maleilumara tungshong shanghaos. Zoom out kateo sākahai tai. Chieina hi view len vākashangkha hili Mekan Hill da leida lei, Mekan Hill hi kayāli yanghaosa akshi. 1911 meter above sea level. Xavier School hi chuimeira yang. Chieina shangmeikha kathā. Shangmeikha Phewland Church, Phewland Church, Viewland jiko. Ina Phewland jiva ina style semsang. In case ngalānaobing yangsākha, yaron vāhailaga rāhailala style chāda leidei jiva yang. Chieina hina 1921 meter above sea level. Mekan Hill hi hina chuimeira. Okanthiwui 1200, sorry, 1925 meter above sea level. Chieina ina ningkhamong apam hili leida lei yang. Town Hall khanukli water tank khalei thai. Leiya kajina va. Chieina water tank hi kachuili mahaikha tara mayarpai yang. Chieina hina chuimeikap marao. Tara tanki ji kaji to. Tanki nei, hi tanki nei. Ningla. Tanki laga hi. Tanki khani. 1928 meter above sea level. Chieina hi mark sāsāsa. Chieina UTC jiakha UPC church jila hi phai. Hi 1800, sorry, 1918 meter above sea level. Chieina mini secretariat hina 1911 meter above sea level. Athum Mekan Hill chili ngaraichaida lei yang. Nemngai nemar shangkha. Chieina tākahai tāya. Tanki pam hina chuimeikapa jaosa. Chieina tanki pamwui chi hi tanki nei. 1928 mamalaisa jipa chi. Aruiva ithum tara pamvak kaos. Rā tara pamvak. Chieina tara pam chi khatāya gari eina khavāli tāi. Run, run, run. Zoom out la sākahai tāi hi. Maningkha shongza hi achi mashungki kaji mong eina pamhaira yang. Zoom out masāakha. Run, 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 run. Run, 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 run. Mong chi khatāmei gari akhonda. Hili Bakshi Ground. Jessami Road ko hi. Run, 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 run. Shaktiman eina zatda khalei ko, car maning ko. Chi. Rā chivak, quarry vak chi shongfa kazak chi yang. Run, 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 run. Forest gate pa chi. Kyangli shokningda lei. Shaktiman thingkaphunghaida da. Tax khuira da. Hili, hili. Chieina hili district chair leira. Video hi kasāng haokida ina part khaira, chieina part 2 va yanglong shitsa, ina description box li link chomida click kasāmilu.